Предприниматель Анатолий Максимов восьтіс Аддзоромын неыджыд овмӧс 7 во сайын. Босьтчис кынтыны чукӧртӧм тшак вотӧс, ньӧбалӧ Луздор да Кӧрткерӧсысь. Таво шуис паськӧдчыны, кутіс ньӧбавны и гортса вотӧс. Сьӧд сэтӧр торйӧн нин воӧ сьӧлӧм вылас ньӧбасьысьяслы. Данное оборудование рассчитано на 1 тонну в час. Тайӧ оборудованиелӧн позянлуныс ёна унджык. 1 часын сійӧ вермӧ переработайтны тонна вотӧс. А таво во чӧжӧн 5 тонна ми переработайтім сӧмын. Локтан воын кӧсъям содтыны ӧдъяс 25 тоннаӧдз. Заказыс вывті уна, и мукӧд регионъясысь гижӧны, звӧнитӧны. Та вӧсна кутам паськӧдчыны. Вотӧс весалан оборудование Анатолий Максимов ньӧбис йӧзкостса бюджет весьтӧ. Бизнес восьтӧм вылӧ колӧ вӧлі миллион да джын шайт. Оборудованиеыс Россияса, вӧчӧма Костромаын. Вот в этот бункер засыпается неочищенная замороженная ягода. Затем она проходит 2,5 метра очистки. Плодоножка в ней внутри отделяется и весь сор от ягоды. Затем она попадает на вибростол. На вибростоле калибруется уже размер ягоды. Ас вылӧ уджалысьлы ёна отсасьӧ сиктса администрация да олысьяс. Окотапырысь сдайтӧны тшак вотӧс. И предпринимательлы бур, тӧвар пыр эм, и олысьяслы бур нажӧтка. Население будет стимул. Йӧзлы колӧ тӧдны да гӧгӧрвоны, мый чукӧртӧм тшак вотӧсысь налы вермасны бура вештысьны. И кор тайӧ мӧвпыс збыльмӧ, йӧз нӧшта окотапырысьджык босьтчӧны уджӧ, нӧшта унджык вотчӧны. И аньяс, и пенсионеръяс, и весиг школьникъяс. Тайӧ ставлы содтӧд нажӧтка. Та вӧсна олысьяс и ӧтвылысь голосуйтлісны том предпринимательлӧн проект вӧсна йӧзкостса бюджет видлалігӧн. Ӧні Анатолий Максимов видлалӧ выль уджтас, мед паськӧдчыны да содтыны производстволысь ӧдъяс. А тайӧ олысьяслы лоас содтӧд бара нажӧткаӧн. Татьяна Супряткина, Алёна Ладыгина, Ольга Коняева, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.